Azul, ansuf yis-wen, ansuf yis-went ɣer la bande-annonce akini, ass-akini micro ouvert i 9 d asawen, ad d-nawi ɣef les rumeurs, ad d-nawi d acu d-ttawint les rumeurs, ad d-nawi diɣenni ɣef kra n leḥwayeǧ nniḍen. Akka tettwalim, aql-aken i temdint n Tizi Uzzu, i tlemmast n temdint n Tizi Uzzu, i wen-id-xedmeɣ le direct akini bac ad d-annonsiɣ kan le sommaire, donc, n wass-akini. Ass-akini diɣenni ad d-nawi ɣef terbaɛt n Paradou, d wara telɛeb la JSK, ad d-nawi ɣef la conférence de presse yexdem Velud akked Ɛibud, Ɛibud i f-id-yella wawal, anda yeqqel, yedémissionné, et cetera, et cetera. Taggara iban-d Ɛibud akken wen-ten-id-nenna iḍelli, ladɣa yiwen i d-issawlen yettansisti, iban-d Ɛibud, il va très bien, yesɛa quelques soucis, yerégli-ten akken nettrégli akk lmacakil-nneɣ. Voilà, donc, ad d-nawi ass-akini ɣef les rumeurs akini, i ixedmen axeṣṣar i kul mkan, mačči ḥaca i football, deg wayen nniḍen. Akka tettwalim, aql-aken di temdint n Tizi Uzzu. Ur ẓriɣ ara ma tettwalim d akkagi, aql-aɣ di la place n la mairie. L'éclairage akini tiswiɛin, d win i ɣ-ixeddmen lmuckel. Donc, ad d-nawi tili di 9 d asawen, ad d-nawi ɣef les rumeurs, ad d-nawi diɣen kra isallen sya u sya, d akini, di tmurt n Leqbayel, di temdint n Tizi Uzzu, akken ad d-nawi diɣenni ɣef la conférence de presse, akken i wen-id-nniɣ, yexdem usleɣmay Velud akk diɣenni d Ɛibud. Donc, ad d-nawi, ad teslem, ɣas nesɛedda-awen-d les vidéos, ad d-nuɣal ɣur-sent, wa ad d-tinim d acu i twalam akkit d wayen d-yenna Velud, ma tebɣam ad s-id-teslem, i tura tzemrem ad terzum ar Kabylie News Télévision, ad twalim d acu i d-yenna Hubert Velud, asleɣmay n la JSK. Ad d-nawi kra isallen ɣef tbexsisin, ladɣa ass-akini tebda tfaska tis 18 waqila, taddart n Lemṣella, tafaska n tbexsisin, ad d-nawi akk ɣef waya, ilit di ttiɛad. Ad ken-ǧǧeɣ s ttṣawra-kini, ad ken-awiɣ yid-i deg ubrid n temdint n Tizi Uzzu. Ad d-twalim amek i nleḥḥu deg yiḍ, imi ara d-yeɣli ṭṭlam akka, mbeɛd lmeɣreb. Akk, ddut-d yid-i. Qqaren ddu d uḍar-ik. Ddu d uḍar-ik. Voilà. Une petite balade yid-neɣ dakini di temdint n Tizi Uzzu, di tlemmast n temdint n Tizi Uzzu. Akka tettwalim, tama-agi teffeɣ-d la trémie. Mazal llan wid ifetḥen, wid yebɣan ad d-aɣen lqecc, zemren ad d-aɣen lqecc. Voilà. Akka ddut-d yid-neɣ, yella wanda ur nezmir ara ad nṣewwer, mais akkagi ad twalim tamdint n Tizi Uzzu. Voilà. Voilà. Bon, wen-id-nerra abrid, twalim abrid. Aql-aken srid seg Tizi Uzzu. Ur ara ɣef 9 d asawen. Mi ara nebdu la présentation n l'émission, c'est pas la peine ad tessiwlem. Ad tessiwlem di 9:10 ddqayeq d asawen. S ttawil n Viber 07 72 13 88 88. Ma tebɣam ad d-tekkim, u ad d-tawim ɣef wayen i wen-id ass-agi comme sujet. Voilà. Voilà. Wid yessnen neɣ wid yettɛicen i temdint n Tizi Uzzu, enfin, wid, arraw n temdint n Tizi Uzzu, ma ad d-walin la nostalgie n temdint, la wid yettɛicen i lɣerba. Nehda-yasen ttṣawṛ akini. Voilà. Le direct. Voilà. Wakada jardin 1er novembre, daymen yeɣleq. Yeɣleq tura, iɛedda useggas-agi, de toute façon, ideg yeɣleq. Ha. Ama yerru-yi udayen akini. Ur neẓri acuɣef. Voilà. Attan temdint n Tizi Uzzu akka di teswiɛt akini. Amkan akini ttɣawalen bezzaf deg yiḍ deg-s, la circulation automobile tettɣawal bezzaf. Voilà. Ihi akkagi. Ad ken-ǧǧeɣ, ad ken-id-mlileɣ taswiɛt. Ad ken-id-mlileɣ mbeɛd, tameddit-agi ɣef 9 n yiḍ d asawen. Tanemmirt-nwen. Ad d-nefk une dernière fois, hein. Voilà. Tanemmirt. Ar tufat.